Eftir fundinu gær þá ákvað ég að setja þetta saman fyrir ykkur. Þið getið kíkt á þetta, classtools.net. Hérna er þetta að útbúa verkefni fyrir síma og mjög fljótlegan og auðveldan hátt. Kostar ekki neitt. Mjög góðar leiðbeiningar hvernig maður fer að þessu. Svo er þetta að búa til ýmislegt annað sem getur komið sér vel í skólastarfinu. En til að kíkja þetta, bara fara á stað og prófa. Over and out.